Ayera mane bo por a tuma nota, e tabata un reunion basta largo, caminda cu nos di fraccion di MAS a sostene e ley di screening, caminda cu ta basa riba e aspecto di integridad di e ministernan of e candidatonan cu ta postula nan mes pa posibel minister. Nos a entrega un mocion caminda cu nos a haci un peticion pa urgi Gobierno di Aruba pa implementa e Ordenansa Nacional Integridad di Ministernan cada pas un aña. Pakico esaki? Pa ta mas specifico, den un termino di cuater aña di gobernacion, e ehecucion di e ley mester keda efectua dos biaha pa asina garantisa cu minister ta cumpli cu e requisitonan stipula den dicho ley. Pakico esaki pa nos ta sumamente importante? Pasobra practicamente historia a duna nos di compronde cu e ora di huramentacion di minister e no tin un problema, pero na caminda cu cosnan por bay robes y asina bo tin e espacio cu si bo ta haciele cada 2 aña, bo por adresa, bo por atende e minister riba cierto situacionnan cu no ta bayendo bon, of si ta den casonan di mas severo, serio, e ora e minister en cuestion hasta lo tin cu entrega su retiro pa en espera cu e por wordo ser castiga of si e tin un aspecto penal. Ta di lamenta cu ora cu e mocion aki a pasa over pa votacion, tawata remarcabel cu e coalicion no a sostene, ningun miembro di coalicion a sostene esaki. Pa un of otro motibo, mi ta kere historia ta conoci pa henter pueblo di Aruba, cu e ley di screening kico ta su trayectorio, pero en todo caso nos tawata kier toch, cu of nos a spera di por a conta cu e sosten di e demas miembronan di parlamento, teniendo na cuenta con importante e ley di screening aki ta, pa nos por salvaguardia y verdaderamente pa integridad por ser aplica na tur momento. Practicamente mi a keda hopi decepciona, pasobra verdaderamente den ley tin un parti cu ta indica cu si cierto aspectonan cambia, anto e minister tin cu duna cuenta na e premier, anto asina e premier na su turno lo notifica parlamento, pero esaki ta algo toch subjetivo, anto pa nos por haciele mas objetivo, y awor aki cu nos tin un ley cu ayera practicamente a pasa, of a conta cu e sosten di just 9 miembro di parlamento, mi ta haya cu si bo tin integridad riba bo lista di prioridad, anto e ora ei no tawata tin motibo pakico e demas miembronan di parlamento di coalicion mester a vota tegen pa nos mocion.